Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket syempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Nagado ti gumatang dito'y tersina ni Marikwana. Ay, siyak man pa iti umuna. Sige, aglisi kayaw. Ay, dakamitin mo na, nanatuyang. Pers kampursar pa. Ay, ununa inyo ti bakit. Saan ka man giwali, nanatuyang? Ununa inyo ti bakit kung naklangarudan. Di kay mga minaglisay. Apay aya, anyat problema. Ni nanatuyang. Di na mo tagpila. Kumarik na ito aglaklakaw. Amumi rumba nga makipila ka. Ay, Marikwanang. Apay, marituyang. Aw, nangigyaw. Kung naktumid ka na kayo agkumari kamay. Ay, maray, siyak man lang ti una malakwan tanay. Maksat di lulutwag. Sige, papagnaan nyo ni Kumari Katuyang, tagumatang. Sige, aglisi kayaw. Di yu ayan ang aggembaga ni kumaray. Sige, aglisi kayaw. Pagna kayo! Nay, nagbit ka man, anapan gimatang dita tersina ni Marikwana. Kit nagano ti gumatgatang dita. Pakpakawan pilpila. Inunanak ni Marikwanang. Talaga di mo amo ti makipila tuya. Ay sos, jak ugali ti makipila ba daw? Amom dayta. Di ka lang mabay. Marituyang! Nay, Maray! Ninsamot marik abanang day di mga ayab itinagan ka. Ay agoray man. Ha? Ay! Maribanang! Apay! Apay, saan ka aya amapan ijay barangay hall? Apay aya maray? Kat no agiwaras da iti grocery para ka nagiti babakit akas ka natayaw. Aya? Ay na, imbag man tay may mo imbag maray. Ay una, umaya. Sumaruno kanto nga rudan, tao mo na akon. Sige maray! Nindakon Sige, thank you! Welcome, Maray! Nangig mo ba daw? Warasan daman ang dagiti babakal. nay. Apay nga, da kayo lang ababakit ti warasan da. Da kamimot kumaalalakay. Ala, ornosan nyo ti pila. Aw, jipaut, ornosan ti pila dagiti babakay. One chip. Tanay, agdi dinurundang. Ay, one ngagpaiso. Ingka kitain ti pila da. Sige. Ay! Kunak asakti muna! Saka mo to. Nay, Ay! Agpapada tayo mo tababakit. Makipila ka mo't Ay, bakbaketak ngumda kayaw. Iso asakti muna. Ay! Ay, nanay, di ka giduron Ay! nanatuyang. Saan ka nga agiduron Siyak nga rudyo muna. Makipila ka na sayaat. Makipilpila akmet. Ngam kayat ko asakti muna. Kasangsangpet mo. Isu nga ijay kaudi. Ay! Day tatisan na mabalay. Jak kayat ti mauday. Agungot. Surutan tayo ti pila. Jak nga rod kayat ti mauday. Kunak lang rudan. Apay nga ipilit mo. Apay, asino kaya? May saak at tanod, nana. Tanod ka mo lagayam. Kunamlan asino kang agsasaw. Basta siyak ti umuna iti pila. Kapitan, umay ko ipulong ni nanatuyang. Apay, anya ti inaramid ni Marituyang. Makininagaw iti pila. Isu nga aguguludan ijay ruar. Anya? Di na kaya ti paanawa, kapitan. Kunana pa'y, may saak lang kano atanod. Isu adinak patpat yan. Nagtangsitin day taata. Ay, kwaraw! Abayan kay. Sika man ti mga nawa kanina na matuyang. Tanay, makin inagaw kano iti pila. Kit apaan na pa'y dagiti makipilpila apada na ababakit.
Matong pa lang kay. Gapot at chiptanod ka, kabutan ka. Imbaunak ni Uncle Kao. Tadi mo kanumot patpatyan titanod nga imbaon kao. Ay, kwaraw. Umay ka, taday bagakan ka. Anya day ta? Umasidig ka tayara sa asko tapno sa andamang. Aw, anya ti bagam. Tapno siya ti yun unang di tapila. Mano ti bayad mau? Daytoy at daytoy bulsa. Manungay day ta? Daytoy aw. Ha? Day talang? Di mo pigsaan mga daka. Babainte. Di mo pigsaan ko na. Sige, na yun ako. Kasta Piso lang matinayon mau. Masapon ay apigsaan. Ay, jakayat. Nalakamot ti bayad mo kanya. Mano ayat kayat mo. Sangaribo kumaan. Ha! Tangalaag na iti sa ngaribaw. Nawan sangaribaw, makipila ka. Ijay ka. Ijay ka kao dyan. Ayaw na kamatan ko araw. Sapay nagpudaw. Kahit naladaw ka nga imay, di maudi ka itipila. Mabayan pa'y aya. Unay kitin di kastaw. Ay namare, saan ka ka din nga agrire? Taamin tayo kat makipilpila. Daytoy mga minakwarong. Tadito'y pa'y udi tinangipanan na kanya. Naladaw kamot ngamen nga imay maray. Ay no nasapsapa ka kuma, ijay ka kaunaan. Ay, diyak kaya ti makipilpil. Ay asino kuma timayat ang makipilpila. Ay siyak tupay, makipilpila akmat, kat dituyak mat uday. Ay, di damot la ayabanan tinagan ka. Naalamot gayam ni Marito yang di grocery na. Unang gal, nakakusila pa nagaway. Na, apay ngay? Nagbayag ka nung amin anak ipila. Talaga akasta Simakit ka nung dagiti sa ka na nagtakdar. Ay, bay amon. Tinapatag. Naala na, tibagi na. Kit nagawid ay. Marituyang, naalam magaya man tay grocery. Ay, wun maray. Ay, nagatidog ti pila. Ay, wang nga road. Ado ka no at talaga dagiti na panabambakay. Ay, inton maminsan, diyak kayatin ti makipila. Ay na, mare, sursurwam ka di ti makipila. Taday tati kasapulan itan apanawain. Nairuamak nga rod asyak ti umununa. Tan umayak gumatang dito'y tersinam. Oray nagado ti tao, syaklat ta ti ununa. When ata kumari kakit nga road, angam no sa balay, nas ka na makipila ka. Apay, anya di ibagbagada. Ngayon doron mo kano dagiti pada mababakit ang nakapila. Kasano mga may, syak ti impanda igay uday. Kit naladaw kagaya masimang pay. Di ada kay jay uday. Ay, aguray ka man, takitaag no anya da ito inted da grocery. Kit lukat amo na. Ay. Ha! Ayunay mo time. Pinagpila da kami tinagmalmalaw. Kastoy mo lagay ang tinted da. Nan, kita man nya da kita. Nay. Sardinas. Bagas. Kan adumit ah. Anya mo dagitan? Ha? Ay unay kamit tento ya. Nagreklamo ka pa ilan, mate. Ay, nabambanugak anak ipila. Kastoy mo't lagayam titid da. Pwa. Agyaman ka kidi ah. Imbes nga agreklamo ka. Ay, sa anak anaragsak. Agreklamo ak. Agreklamo ka pa ilan. Ay di ka lamabain, Mike. Agreklamo ak kunak. Dinakman kun kontraon si kabadaw. Tasyak, awan babaeng gaw. Aging gaita, maray. Nakaisa makpailaang. Tamaragsa kanak itinaited kada kami ababakait. Ay, imbag ka na kayo tanay kan kayaw. Kat sika ngay maray. Bakit kamay? Bakit kapay abalasan? Saan kami amabalin amay kan, ta opisyal kami ti barangay. Aya. Isumot lagayam nga awan inyawid ni Inteng. Uray babakit kami. Saan kami lata maikan, ta opisyal kami ka nga road.
Ay, kastagayam. Imbagpay kada kayo at anaikan kayaw. Ay kat, sigurado ang nakaisamat ni Marituyang Ha? Saan? Ne, Nay, apay asaan, Maray? DJ lang tilinaon jay supo. Manulaang ay. Na, kat no nagadumay. amin anaikan ka naragsakda. Si kalat saan? Apa yan? Wun nga rod kat no agkakatawa dagiti padak ababakot anaikan iti grocery. Aglalagtuda pa'y Panggapwak ngaglagto ka nagkatawa. Mang tadala nga rudan. Kasla relief gouds. Hwa? Sayang ti oras ko nakipila. Hwa? Day tati madi ka dagiti tattao. Tekam lang arudan, agreklamo da pa. Wun nga rod nakipila kanupay ngamen. Ay naskan ang makipila at taado nga rod ti tao. Iso nga inton adan tumanen ti maiwaras a pagsayaatan. Saan yon nga iramraman ni Marituyang? Tadi na kayat ti makipila. Kandi na amo nga apresyaran ti maitad kan kuana. Una. Agasam. Induron-duron na pa'y dagiti babakot. Dagiti mas babakot ngam isaw. Talaga akababain. Ay, kasanon, no adan tumanen sumaruno a maiwaras kada kami ababakot. Lalakay tumutan tinik sa mawarasan. Ay, kunak no pang babakot lang ti maiwaras. Ay, saan mo na? Agruam kay mutan. Wapay ang nagadumanan ti tao di ta barangay haul. Di yu ay amaw. Tiyan niya. Basta, Nay, apay di mo ibaga. agungot kan tumanon. Ay, ad-adda nga agungutak no di mo ibaga. Di mo ay makita, apuro lalakay dagiti adda dita barangay hall. Ay, wag. Apay nga, idagita lalakay. Isudamot ka na ti mawarasan iti tulong. Na, ay ningay badung kaw. Lakay mo. Ingka ayaban tamapan moten makipila. Makipila manan. Anya ngay nga road. No saan ang makipila, ay kat awan ti maitad kan kuana. Adula amay. Apay papananak dita barangay haul. Kit sa anak pa'y mo't alakay unay. Anya saan? Lakay kan. Ay di nakpilitan si Katuyang. Ubingak pa'y. Bungal kan ba daw? Agkalkalbo ka pa yan. Mabilbilangan ti addang mo. Gandanda ni Dimon maguyod ti ulis mo. Iso alakay kan. Kastaya. Panagriknam, ubing ka pailaan. Lakay kan ba daw? Dudugan kan. Iso no iso ti ko nam. Iso amapan ka dita barangay hall. Sayang jay maitid aparakan ka. Jak kumakayat ti rumwar kay. Ay na, di ka madanagan, takaduan ka. Jak ipalubos, amakipila ka. Maray, si kagayam ti in charge iti panagiwaras iti tulong para kadagiti lalakay. Wen, siyak, mare. Kat nagadumagaya man tagur-uray alalakay iji barangay hall. Ado, tinasapaan na pan. Nabagaan nga tan ni kabadong. Adamot imbaon ni inteng atanod na. Anapan nang ibagakan ni pari badong. Ay, nasaya at matano kasta. Tadagita nga agasawa, no saan damay kan, nagado ti masasauda. Naku namon, Maray. Mapan ko mga rod agpilan na ni kabadong. Agririntuman ni Marituyangan no maudi iti pila di asawa na. Pagpilaan yun dagiti lalakay, kwaro. Huwag gagawad. Ibagayong agpila dan. Tapno maiwaras ang tay tulong ang para kadakwada. Ay, muna inyo ni Badunggaw, talaklakayan kay tuyang. Ha? Ne, asino jagong unget ijay? Ninanatuyang kagawad. Ingka man anawaan. Apay nga da dito'y day tabakot. Para laan ka dagiti lalakay daytoy. Sigay! Madasem ti umasidag, kwaraw, tapang urang ka. Sana ka mabutang, nanatuyang. Ay, saan ka nga umasidag, kunak na? Balbalagan ka. Awan mo't pagpangurmaw. Anya nga awan. Badaw, buludak man kay tasarukod na. Nay, ano am?
pang-ura ni Kwarong. Ha? Ay, matukol day taas sa rukod ato yan. Singay. Umasidag ka, Kwarong. Matukol kan ka na ito sa rukod ni Badungkaw. Ay, kaasimot ni Tata Badungaw. Inalamutan day ta sa rukod na. Hey, bayam ka di nga main. Taijay sangwanan ti pagpilaan ni Badungkaw. Anya? Isaw di mo na itipila. Kontraon ka. No di mo kaya't apang uran kay ti sa rukod ni Badungkaw. Nay, anya gulo daytoy maray. Ay, ni Kwaraw, maray. Di na kaya't apaunaan ijay pila ni Badungkaw. Ado mga mintin mo na si Mangpag. Isuda ti rumba nga umunay ti pila. Kunak man no agkukumari kayo. Apay ngay suda mutan ti paborap. Kasano, madi mga mintaramid mo maray. Anya maday. Kaya't kula ang mat nga umuna itipila ni Badungkaw. Taalaan nandiay tulong aparakan kwa na. Tagawid kamay. Apay, dakas deta. Gusto sila panda ka lang arod dagiti tattaon, di ka pala makadlaw. Kusko sila pantak ayaw. Gawan! Idi pa ije tersenak, no gumatgatang ka nga ado tagpipila. Permeti ko silap dakeng ka. Di ka mabaen. Ay na to yang. Sursurwam ti makipila. Tapno saan da ka akagura dagiti kabarangayang. Ala sige! Didan tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday Toy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.